Nous revoilà sur l'eau les amis. Une belle journée qui s'annonce. Ah là c'est un temps royal pour chez moi. Bon, on est sur un coef de 86. Là la marée descend. C'est pas optimal. Par contre niveau temps c'est incroyable. À niveau temps il n'y a pas un pet de vent. Peut-être 10-15 km/h. Pas beaucoup par chez nous. Il fait 8-9 degrés. L'eau elle est à 16. Et vraiment bien. Là la rivière pour l'instant c'est un lac. Je la sens bien cette journée. Je la sens bien. On va commencer par mettre un petit jig de chez Fish. Petit Hypnocast là en 20 grammes. Alors on me l'a bien conseillé celui-là. L'avantage c'est qu'il a qu'un seul hameçon là sur le côté. Donc ça évite quand même pas mal de s'attacher à des cailloux ou autres. Regardez-moi ça. Comme vous voulez qu'il saute pas dessus. Là, je pense qu'on peut faire du mac, du bar aujourd'hui. Peut-être quelques calamars. J'aimerais bien vous en montrer. Ce serait chouette. Hop. On va mettre les petits excédents dans la boîte. Hop là. Tac. Tellement pratique sur mon kayak ça. Elle est géniale cette boîte. Vous voyez, juste une petite trappe. Ça s'ouvre, j'ai 2 boîtes de pêche, de quoi mettre des leurres. Hop. Je referme, on n'en parle plus. N'hésitez pas à mettre un petit émerillon tournant comme celui-là. Ça évitera que votre tresse brille. Tac. Quand vous faites de la cuillère tournante ou du jig, pas hésiter à rajouter ça, c'est vraiment pas mal. C'est le même principe qu'une agrafe, hein, la seule différence c'est que ça va tourner. Allez, essayons ça. Je vais avoir un tout petit beurre. Un tout petit beurre qui a pris le gig. Et on va... Allez, c'est ça. Hop. Hop là. Attends que je t'abîme pas. Voilà. Regardez comme il est beau. Hop. Allez, va. Ça suit derrière, on essaie de leur filer. Oh, cette touche.
à cette attaque. Wow, ce monstre. Je sais pas si vous avez vu l'attaque, mais elle était monstrueuse. Regardez ça comme c'est beau. Allez. Oula. Grosse attaque. Décidément, ils sont pas doux aujourd'hui. On va essayer de retaper au même endroit. Bon, déjà c'est bon signe qu'il y ait des attaques. J'essaie de le représenter de la même façon. Petite pause. Petite pause. Wow. Il y a des attaques juste devant. Je sais pas ce que c'est. Ok, ça chasse, ça chasse. Je pense qu'il chasse les crevettes. Qu'est-ce que c'est que ça? Ah, c'est peut-être des mulets. C'est quoi ces poissons? Poisson. Ah, ils sont tout petits, mais c'est rigolo. Ah, ils sont vraiment en frénésie alimentaire. Excellent. Regardez-moi ça, le morphale. Fais la taille du leurre. Hop, allez, retournez-le. On va manger. Ah, ils sont pas si vilains que ça, hein. Ils sont en train de chasser juste devant, je sais pas si vous les voyez. Tellement pas d'eau pourtant.
Ouais. Hop, on va remettre la marche avant. Ouais, elle est juste là. Hein. Le banc est en train de passer. Hop là. Ça attaque de partout. Ah là, ils sont vraiment en frénésie alimentaire, c'est génial. Je suis vraiment dans 20 cm d'eau. Attaque. Hop. Oh là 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 là. Je suis dedans. Les poissons. Oh, c'est petit. Les morphales. Excellent. Ouais, bah décroché. Ah, c'est trop bien. Ah, ils sont pas gros, hein. Alors, c'est pas grave. Hop là, il m'a fait une chandelle. Oh là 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 là. J'espère que vous les voyez bien. On va chasser là-bas, ça a l'air un peu plus gros. Bon, c'est bon, hein. Ah, ils sont là-bas. Ils sont plus proches de la plage encore. J'essaie de me rapprocher. Il y en avait 4 ou 5 qui étaient en train de suivre. Hop, allez, je vais me rapprocher, j'ai l'impression que c'est plus gros là-bas.
Poisson. Regardez-moi ces morphales. Hop là. Attends, Pépère. Ah. Attends, je te décroche. Tu retournes. Et moi je continue. Il y a bien un gros qui se balade là-dedans là. Poisson. Oh. Non, c'est petit ici. Je veux dire c'est un peu plus joli mais même pas. Il va y avoir un petit banc de plancton, enfin de petites sardines qui se baladent. Ouh, c'est joli ça, gauche. C'est en train de s'énerver. Vous avez vu, je suis avec un 125 en l'heure. Ils ont pas peur de le manger. Hein. Ça leur fait pas peur du tout. Ils ont faim, ils ont faim. Oh, poisson. Oh, c'est peut-être un tout petit peu plus joli ça. Oh. Ça a l'air bien gros quand même, mais... Ah, il est peut-être piqué de travers après. Ouais, ça n'a pas l'air gros du tout en fait. Je pense qu'il est piqué de travers. Ouais. Quasi sûr. Ouais, je dépêche de le ramener. Oh bah. Plus que piqué de travers, il est piqué par le dos. Allez, repart. Doucement. Hop. Voilà. Allez, ça repart. Celui-là, il est venu l'aspirer. Ça n'a pas l'air gros encore. Allez, toujours le banc de petit. Hein. Après, c'est poisson. Moi, ça m'amuse. Il y a une touche à chaque lancer quasiment. On peut pas dire que ce soit monotone. Et vous voyez, ils sont tous... Ah, j'arrive à l'enlever. Si, ils sont tous calibrés de la même façon. Hein. 15-20 cm. Poisson. Alors, un tout petit peu plus joli, et encore. Ah si, c'est quand même le plus joli de la journée. Ça reste le plus joli de la journée. Allez. Beau petit bar. Hop, allez va. Tourne l'eau.